Karbi Anglongo CM uyo MLA age. Sen do ikko CM o Doctor Tuliram Ronghang. Te CM o MLA yo. Age hina hoi MP o elak. North Cachar Silor CM Rongpi na hi ikko helode. Te MP o elo, CM o elo. Ekti hingse, out of jealousy. Sen dokke gurinei tara no jan. Hono complain o noi. Hudu do no jan. For the benefit of the community area. Eneyo constitution-e permit gore. Amar moddhe difference olode, which is very unfortunate. Emon ki wrong information dinei porjonto Supreme Court-ore porjonto thogebar mindset je ami amar thai, maje moddhe ek dagittun jadi jebe yo hiju laj guribar age do. Action lom no lom do iyen sen ikkunu no babong. Mor do mone hoi Supreme Court-e goda clear ole malen, Supreme Court-e nije oi action initiate goriyo pare do. Map di parana an do gom. Bej golle do onek somoy mabo di no pare do. Juju patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Mui ecche ekkan issue loinei interview guribatte ecchong, siyan olode Mizoramottun. 20 tarik July 2026-ot Supreme Court-e ekkan order pass gocche. Mizoramor je Autonomous District Council age, tarar MDC une tara State Legislative Assembly-t tara dual membership hold guri nw paribak guri Supreme Court-e se judgment-an diye. Ei siyano bisoy ecche ami amar Manmola MLA Dangu Rasik Mohan Chakma ekkan press statement diye, jiyot te hoyede Supreme Court-or July 20 tarik judgment age, siyen te review guribo. Dangu Rasik Mohan Chakma olode present MLA aro MDC. Te previously Chakma Autonomous District Council-or CEM o elo. Ikkunu atto pollatte MDC oye. Ei case-an Guwahati High Court-ot, Guwahati High Court-ot Dangu Rustom Chakma aro Dangu Doimoi Debeng Chakma tara file gocchon. Dangu Rasik Mohan Chakma biruddhe te dual membership hold gorer hinei MDC aro Member of Legislative Assembly, MLA. Te ei siyen, se case-an tara Guwahati High Court-ot hacchon, ei siyen harinei tara Supreme Court-ot challenge gocchon ni Guwahati High Court-ot judgment-an. Te 20 tarik July-ot Supreme Court-e CADC aro Mara ADC-re direction diye, tara ekkan law ain bebosta gottak, jiyane dual membership-or siyen no thai pa guri. Te ecche ami Dangu Rasik Mohan Chakma loi ta press statement ejana pore ami tare interview loye. Te ei siyan ami ekku sunibong. Te thank you Rasik da, Chakma Reporter-ot je tui ecche ami invite gurinei interview-te ecchot, senotte onek onek dhonnobad. Ja hok, je ecche tui press statement-an doj. Ei siyanor ami seye senei amar hoyekkani diyen tinen question mui tore guribar sem, case-ano to je review petition tui Supreme Court-ot dalibe hoyot press statement-anot. Te siyot tui je review petition-an guribe Supreme Court-or je July 20 tarigor je order-an age siyano biruddhe. Te tui hoyekkani to press statement-anot ground-o hoda hoyot, hi ground age ba tui mane to review-anot tui dibe se ground-ani, ei sini tui jodi amare, ama viewers-uno benefit-otte tui jodi hoi docche oi, amiyo mane legal position-an hi bekkune siyan dole guri buji paribo. Accha, siyen olode ene do press statement-ot don. Iyen olode diyen issue. Okay. Ekkan olode dual membership, then Article 101. Siyen olode simultaneous membership. Judi ekko certain manje judi ba MLA ole malen more than one seat jidile malen ekkan sari de pore. Accha. Kimba Legislative Assembly, jeni Legislative Council age, MLA oi ai judi MLC o on, either one seni iri de pore, sen olode dual membership or simultaneous membership. Okay. Ta ikko MLA jidine judi other office of profit onyo judi hold gore de oi, hold gori no pare, resign de pore. Kintu district council-o belai, district council-or membership, CEM or je hono podobi ok, sen olode, se office-an olode, it is not under the government. Accha. Constitution-or ijebe, Bharoto Songbidhano ijebe, Autonomous District Council-o je post-ani hold gora oi, through election, MDC ho, iye ho, sini under the government noi, neither in the state, under state government nor under central government or parliament. Accha. Ta ikkunu je case-an de oye, sen Lai District Council-ot bar age gurinei je petitioner bo, okay, Dangu Rustom Chakma je diye, sen do puropuri mije hoda loi. Karon, acha, 2002, 2002 sonot je Lai Autonomous District Council Constitution and Conduct of Business Rule-ot jodio elo, bile, acha, ikko MDC oi ai, MLA ole malen, either one tar resign de poribo. Acha. The same Lai Autonomous District Council-e 2010-ot, 2010-ot, nuo gurinei se iyebo CCB rule-o baneyon. Okay. Sibe pass goranar loge loge 2002 jibe Lai Autonomous District Council CCB rule elo, entire rule-o tara repeal gocchon. Tai ikkunu instant petition anot agede, sot bar age. Hajei administration of justice onujayi sen thik noi gurinei prayer-ot lekkon. Acha. Prayer gocchon. Okay. Sen do Supreme Court-ore mislead gora oye. Je rule-o already repeal oye, siber provision-o age gurinei dinei je petition gora oye, appeal gora oye, sen sompurno bhul. Tai hintu iyen unfortunate je Supreme Court-eyo amare notice di dai. Respondent-unore notice di dai. Hono ekkan hearing no oye bade, hissu ekkan submit guribette allow no gocche bade, ekkan petition an dispose gocche. Dispose, okay. Indian judicial system-ot do very rare obo parapang. Right, hono ekko party-re hissu ekkan ekkayo hobar sujog no dibade, case-an thum guri denagan. It is against the principle of natural justice. Natural justice. Mui mone gorong. Mui mone gorong. Senotte it deserve a review petition. Review. Karon egolode do based on wrong iye, fact, bhul iye loi hina hoi Supreme Court-o idu approach gora oye. Acha. Ta Supreme Court-eyo Guwahati High Court-or seno ugure base gurinei nijottun ekkan jachai no gocche bade kimba concern party-gunottun hissu no sunye bade je dispose gocche, je review petition dena usit mone gorong ai mui. Acha. Ta iyeno bepare Article 191(1)-ot judi ami sei di oi, sot agede hono ikko manje judi MLA ole malin other office of profit ta hold no guribo. Under the government, se word-to hintu hub important. Under the government. Assembly-re empower gocche de je kono disqualification ta remove guri paribo. Assembly-r law, ainor maddhome. Ta parliament-eyo, MP guno bepareyo, hono ekkan disqualification ta remove guri pare. Aje sot Autonomous District Council-e se office of profit-o bepare remove guri paribo gurinei hono khomota nei. Law making power district council-unottun nei. Sixth Schedule-ot senor hono hitte mention gora no oi. Right. Aje Supreme Court-or order-an consider the restoration of previous provision. Sen hi age baneyon hobor no peye bade. Ikkunu hobor pei do sen rectify gora oye do. Acha. Mara District Council-e iye gocche, Chakma District Council-e gocche, Lai District Council-e amendment ani anai goda sini rectify gora oye. Okay. Jehetu Sixth Schedule under-e District Council-unore office of profit-o bepare ain banebatte empower no gore. Constitution-e se khomotagan no de. Acha. Subsequently, se jokkone notice gora oye, te amendment gora oye. E se je bhulon gocche age, se provision an gurinei sen rectify guri aro Supreme Court-e se bhulon gora bajje de nagan do. Mone hoi somewhere ekkan golot age. Right, right. Information-or bhul information lonai, kimba jiddur hobar sujog no denai, jiddur dena usit, se bhulot oye mui mone gorong. Acha. Ta ja hok, mor next question an olode, mane tui hi mone goror je Supreme Court-or July je order an age, ta siyen Chakma Autonomous District Council-ot mane hondokke impact guri pare hitte ami do ekko minority community je CADC ba je hono ADC sidu Mizoramot tarayo ole sidu state government-or je hono commission-ot ba sanne iyet ole tara as a MDC plus aro ole sanne commission-ot tara boi paron member ba chair guri paron, je se State Commission of Minority oi pare, Human Rights Commission oi pare state-ot. Ta jemon ami recently dekke even Dangu Nirupam Chakma ta je idu central level-ot NCST member elo, ta sekke je subsequently MDC-o elo. Te thik ini do moi jebe ekkan je ama dokke sigon community-te mui babonge je siyen ekkan je gom, ekkan gom, hi hobo, especially minorities-unotte ai. Te ei siyot mane tui hi babot Changma-unotte hondokke impact oi pare, Supreme Court-o judgment-an thik age tui review goror, sen do jerani hobor pebong. Ei present judgment-an jodi paide oi mane sen hi hondokke impact guri pare Changma-unore? Definitely, ama dokke Sixth Schedule area-r minority gunor, iyen eke do je hono political party-r ekkan ikko somoy thai compulsion, political adjustment lage. Sen ikko dol sujog e provision-an jodi thele manin. Te aro amar to hono sedok ektal gurinei able leadership-or je gatti age do. Gom leadership di pare para manuj ami hono ektal noi do. Je hono minority-t se somossagan thai. Kaje goda jadottei minority gunor iyotteyo sen je dol. Jemon Nirupam Babu NCST member thenei yo indi MDC gan retain guri pacche. Sen amatte Changma-unotte gom iye elo. NCST member an do definitely office of profit under the central government. Definitely office of profit do. So perk and facility, salary hoite bek age. To still MDC to tare disqualify gora no. Te hono jokhone bile indi better service denaganor proyojon oi, hoito BJP party-ttun oi pare, accordingly hoito Autonomous District Council-otte bale dotte oi pare, hono sen bad dinei, hono te CM-o post-ot agegi. Jenne bek bak manjotte majority-tte subide oi, senotte sen gurinei bebohar gora or. Sen ekkan dol sujog do. Ta iyen do ikkunu bortoman case-an do Bharodor songbidhane hotte Article 191 aro 192 onujayi hotte District Council-or post-ani office of profit noi. Office of profit noi hinei hocche Khasi District Council, Meghalayot, Karbi Anglongot, Karbi Anglongo CM-o MLA age. Sen do ikko CM-o Doctor Tuliram Ronghang. Te CM-o MLA yo. Age hina hoi MP-o elak. North Cachar Silor CM Rongpi na hi ikko elode. Te MP-o elo, CM-o elo. Kintu tara idu olode constitutional provision aro minority ijebe te labban tara hobor pan. Ekti hingse, out of jealousy, sen dokke gurinei tara no jan. Hono complain-o noi, court-ot-o no jan, for the benefit of the community area. Eneyo constitution-e permit gore. Hono, amar moddhe difference olode, which is very unfortunate. Emon ki wrong information dinei porjonto Supreme Court-ore porjonto thogebar mindset je ami amar thai maje moddhe ek dagittun. Kintu jadi jebe yo hiju laj guribar age do. Accha. Te sejot mui bek tor somoy no lom ar, mo last question an mui jen pujor gurim, siyan olode tui je to press statement odo hoyot, aro ikkunu yo tui hole je interference in administration of justice ba je evidence age ba sini ole lugo oye ba mislead gora oye Supreme Court ore, te se basis e mane Supreme Court e ekkan ole ekkan wrong judgment di July 20 tarige. Te ei siye mui pujor guribar semme tor views hi age, jigune se information ani lugiyon ba je rules o hoda oye siyen je tara inform no goron, court-ore no janan ba mislead gocchon. Te tor hi views, tui jodi ei case-an jodi jidile, review petition-an jodi tor allowed oi, finally jidile, te jigune se information don ba court-ore mislead gocchon, tui tara ugure hono je provision age as per law, hono tara ugure action lobe nai? Action lom no lom do iyen sen ikkunu no babong. Mor do mone hoi Supreme Court-e goda clear ole malen, Supreme Court-e nije oi action initiate goriyo pare do. Right, oi, oi. Karon tare wrong information de oye ine te wrong judgment dibe. Mui mone gorong ge, sin do expert-e hobor pebak. Mui do hono law expert noi. Acha. Tobe sin do very natural, ekjone jodi more bhul totto dine iye thogai di oi, mottun do mono duk lagibo do. To Supreme Court-ottun o se dokke gurinei mono duk lagibar hoda age do. Action lobo no lobo do sen jeredi thik guribong, kiba ami mo torobottun o se anye initiative lom ba no lom sen jeredi babibong. Bej golle do onek somoy, sob somoy map di parana an do gom. Bej golle do onek somoy map o di no pare do. Thik age, Rosik da, tui je amare somoy dilegi, te mui aja gorong amar je viewers-un agon, ei case-ano ugure jigune jigune follow gotton, tara ecche to hoda suninei, tara arokka je misconception elo ba aro confusion elo, sini clear obo. Te mui tore arokkala dhonnobad dibar sem, Chakma Reporter-ot je tore call gurinei immediately tui ecchoj, senotte onek onek ontorottun dhonnobad. Dhonnobad, patturu turu.